El problema es, bueno, mi valor lo define qué tanta masa muscular tengo. Y cuando... No. Acá yo no estoy con él por el hecho de que lo que tiene tener un buen físico, amigo, más allá de validación, lo que quieras, es que demostrás lo que es tus hábitos, tu forma de ser, tu constancia, etcétera, boludo. No es buscar una validación externa, pero te da otro perfil de vida y de cómo la gente te ve, por así decirlo. Entonces, en esta no estoy con Teo, porque no es buscar validación, sino que vos demostrás, eh, no me sé, tu mentalidad, básicamente. Te da estatus, claro, es que sí, boludo, para mí es eso. Sin hablar ya decir mucho de vos con el... Exactamente, boludo, exactamente.